Pini Karbi Anglong lapen Karbi Anglong arat aphan labangso a-video pen nangkelakdun hurji lapen labangso a-video akabonda pon along kosonsi itum ekhai aphan rengneng ma lapen kosonsi itum ekhai elongri kereng sap akedo longverji ma, labangso aputhak abangsi neli pini labangso a-video abang bonda ponlo. Lapen non election apor lo, election apor ahut itum rat aphan ebai lipo, rat aphan itum nangpamanghu lipo. Lake komat atum nangpamanghuji ke BJP atum. BJP atum keklemji kedamji abangke lapu henlo, non election aporsi aporiborton, non election aporsi development vanlipo. Lasi alangtum keklem kedamji pu asai abangke khei longri akachepavirji, khei longri bang kechiki be aso atum ephu ephang ardong jam longte pusi keklem pon thurong pusi neli ahin pen matha ponlo. Election nangle rat aphan palu palom lipo. Khei lapen longri chepadoi lipo. Bang akhei ephu nangpar kanlong jamji asaisi alangtum klempo. Lapen election aphrang keklem nangji akam non election apor ahutsi development pu rong rat akilu kelom aphan thanlipo. Lasi non rong isi angbong lapen bangphutin along bangphutin abangphu bangphi atum aphan ta homosti 26 la homosti 26 aphan ke kebaji aphan atum isi press meet atum dolo. Labangso alam abangke election aporsi development klemrappet nang pu anut anut aphan tangka pen kebai asai BJP atum klem rokraklo. Arong arongsi latum campaign lapen kesung keboi aputhak alanglitum keklem kedam pen keme ponsenji asai angdeng abangke alangtum akamatha pon ave. Lasi Karbi Anglong arat aphan sitame choningri padikrimlo. Itum ekhei chinghon ma chinghonhe ma, elongri chinghon ma chinghonhe ma? Elongri jongsi itum chinghon pulote itum ekhei si kereng nangji, itum ekhei si ingtang nangji, ekhei si itum elongri elongpat kedokoklo ke labang itum chomatha ponpo pusi. Labang ke itum ardilo ke. Non BJP atum keklem koson ma? Nonsi election a-period nangkele ahutsi non development kevan lapen inglong arlok karlu un-e kedam un-e adim anta non election apor ahutsi foundation stone kim nami. Kam klempo, itum vote nangpinon pu rong arat aphan chorek damji. Election aporsi long-e som damji. Te la lapuson pulote koson mati di. Karbi Anglong arat sitame lake chethansi jokdolo. Election apor ahut keklem kedam latum kemesen angthek ma, kaheno angthek ma, labang ke bangphutin sitame itum aphan rat aphan nangkapalu asai pusi neli bang pu ingtung. Lapen alanglitum keklem kedamji lapen alangtum aning kehang pulote, aro aning kehangvek abangphu pute lason kali keklem nangji ke. Itum inglong arat atum kedo-an ke hemso pen bai nangne, Orunodoi pen bai nangne, PM Kisan pen bai nangne. Itumsi reng nangji, itumsi kecho kejun, itumsi ining arong nangji pulote, elongri elongpat along kedolong thip nangji pulote, keklem kedam nangji abang ke council keklem kedam atumlo. Sitame alangtum isi a-political alongsi van-ipo, lasonsi di rat aphan inglong arlok eme jangre keduk kelak atum aphansi chongthi unchot. Labangso asai abang rat atum kroi nangne, rat atum. Itum ekhai virdetji, itum ekhai itum ingbut chokji, Itum ke bang akhei bang adim along le itum ke Karbi Anglong pu kachipudam hunji kali rat atum. Lake itum adim itum si chopareng sapji aphan ke itum le klemkle te komatsi klem lang. Lapen non keklem kedam nangji BJP atum nangkeklem. Orunodoi nangpipo. Hemso ta nangtum ke longle pin lang ke. Hemso ta longle pin lang. Hemso ta me non nangpi aphan bor-ipo. Non itum klempo. Hemso ta longpo. Lapen PM Kisan ta longpo. Orunodoi ta long-etpo. Lasonsi Karbi Anglong non akachari atum keklem kedam pon mai meeting along tame lasonsi kethan than rat aphan. Sitame lahai abang ke politics along van-i nangne. Lapen lake ning dokde Karbi Anglong arat ta. Itum akenangji ke kopilo, emethang aphan jakong nangparjapnon. Emethang ekeng kehong karjap nangji aphan lale jakong nangpinon. Sitame alangtum klemkle. Lapen klem haihe. Lapen thekthe. Lapen non MP election ke kevang. Non kosonsi Amarsing Tisso aphan le MP ticket kipidet ma. Labang ke rat ta manghu nangji. Manghuvek nangji lake. Rat ta manghuvek nangji. Alang pa-an kethek kere avepin abangphu aphansi MP ticket kipi. Pulote kosonsi Karbi Anglong East West Dimasa Hall three ST Parliament along ada kaningjedunji kipudunji kosonsi kehaipo. Lake aphrang kedamtang asonsi Rongkhang pen Horensing Bey kosonsi ningkan pho MP kapahaidun ma itum rat atum, Karbi Anglong arat atum. Lason thakthak si nangpamanghulipo. Halaso ahut ke kosonlo keklem ke. Arong along along adon adon si hala leaflet apot ketok, ahem ahem si keron damdam. Te lahai keron dam ke ante itum rat atum anuttin chokdun jamno, anuttin pudun jamno pusi inut Parliament along ta kangvai ponlo ke, aron dokoklo ke. Te laso aron itum klemlo ma, klemkle. Te non Horensing Bey kopilo puke, ne ningkan pho ke neke MP along ke, dak ke Parliament along ke kacharlidun cholang. Pulote lake non Amarsing Tisso sitame lake non amethang atum MP along charlidun chonanglipo. Lapu lapensi ningkan pho ke part pho lipo. Lasi kethekthe atum aphan ke ketoi ale ave. Lasi itum Karbi Anglong arat atum ke Amarsing Tisso ke hemprek ke nangvanpipe. Lake asemi si tang un. Vanve. Aru klem ta klemkle. Aru thek ta thekthe. Kapakroi nangji abang hadak MP dopik ke puji. MP dopik ke bang ilam iki along. Itum ilam along nangchetongdunde. Itum lasi itum hang thekthedetlo. Aron kedo dak constitution along ketok dak. Ateng pu te do. Tame ne hang thekthe pusi kipu. Laso si kipuji ke non ta. Lasi rat atum kroi nangne, rat atum nangne lake. Totally masi kroi nangne. Non dak campaign aphan non MP election aphan Amarsing Tisso kipu, lapen non CM kipu. Arong tin sitame, adon tin aphan sitame non ke emethang amonit, emethang aparty aphan kali pulote vote pajok nangne pusi kipu pu rat atum. Achu kedamtang ason MAC election ahut ason. Angton la rong rup along kedo dorapet tharapet emethang atum an van emethang keklem kedam emethang ikhi adat kachoklem kachodam atum along ta non ke alangtumsi vote an anta hangpisi tangka pikangpo la, kham along pharo pho asuri si lason pi pensi kham along piponpo, hala kejokji avote abang ke ballot paper alo abang ke hangdetpo, alangtumsi heng-i to, alangtumsi jokpi thai. Latum rat atum arju ingtung ma, arju ingtung teng ke mati di, aru lake ning thang he ke. Jongsi alangtum keklemji pulote nangsi nit mitum rat aphan emethang avote chejok longle pulote jo padap ahem sok sang ahor a-ok aso asu kachelai aphan pidang un ma. Jongsi nangpi un pulote nemethang avote tame jokpon ta chok. Lapen bangphutin tame kroi nangji pipon-et ta chok. Te alangtumsi jo padap kecho akhoros anta alangtumsi nangpi un nangji. La methang arpu dengpon hai ma. Lapen non inut banghini atum do, Karbi Anglong arat atum non, rat sami along tame vang nangkokpo, laso rat achatai along vang nangkokpo. Master klembom atum ta, master kevoi atum ta, apolitical along lutdun-et. Te lake methang jongjung ale aphan pu lake. Jongjung ale aphan si kamatha pulote nang master keklem ke nang arpu kalilo. Nang master pen nang chebo pra nang isi apolitical along keluji pulote nang political along si lut nangpo ke. Apolitical along kelutlo pulote nang amethang arpu abang chibi kokon. Ajahak atum master kipu do. Master ke school ahem ke. Dak ke rong along ke. Athe rong along ke pu lapen school ahem ke pu kipu kopi apot. Alam methang abang ke apok ale kacho-enji aphan. Lake rat aphan ke lahai asai kali rat atum. Rat atum si lake ephrang ke banghini ta kevir angthek. Non inut banghini do, language teacher klembom atum ta do. Ta lake Karbi a-subject lo. Ta non Karbi a-subject puvoiphit sitame alangtum amethang school student amatsi a-subject amatsi fail la pulote, ta lake amethang arpu kechen thekthelo bo. Keklem thek atum dolang ke, keklem thek atum pinoi, keklem thek atum papaklem nang. Nang methang churijan pon choklo ke ante. Pinoi alangtum aphan alam papaklem nang. Nang abang nangning hang pute nang pu rajnitik along vangjuinoi, rajnitik along chipu nang, chusorsa nang, klem nang, rajnitik along. Inut lo than abang abangphu ke rajnitik klem longle. Lake bang adim pu alam kali, emethang adim chinghon angthek si nangpudun chot. Lake methang kethan Karbi a-subject a-teacher keman abangsi, Karbi a-subject kethan abangsi amethang school student atum ta subject fail la pulote rat atum pilo kipupo. Kemesen isi a-guide kepi nangji. Amethang a-future aphan mu kethek nangji aphansi teacher atum ke student ma kethanlo ke ante. Ta student atum si a-subject fail la pulote lake rat kangting atovar lo lake. Kangting atovar si kejak pusi pu nangkokpo. Karbi Anglong arat atum ke. Lapen atum dak Bithung along pen. Dak Bithung along pen atum kipudun ke pen lo. Bithung CM amatsi amethang homosti lo, CM lo MP lo, CM lo MAC lo, CM lo EM lo, CM lo amethang lo. MP atum non Amarsing Tisso aphan ticket kehangpi lapen rat atum nangpachetudun pakji pu asai angning abang ke totally amatsi vote kerek pichot lake Amarsing Tisso ta klemkle lapen kaprek atum ta MAC EM lo klemkle. Te alang abang kopilo, alang abang ke ha ASDC adim ta kedodun tang, Congress atum kevang kedodun tang, lapen non BJP along ta alangsi kedolo ke. Rajnitik ne thekpiklo. Rajnitik ne thekpiklo ke. Ne ta choklo. Apolitical along keklem ke nama ne ta choklo. Lasi non abang ke Karbi Anglong non council akachari keklem kedam atum abangphu bangphi kethek kere atum ta aphi dodun toilo ke. Kedun toi kopi apotlo. Alangsi totally handle la. Alang methang amatsi khangthai. Alangtum varsai pipe. Ta itum Karbi Anglong along CM ke khei longri kachepavirji laso asai angdeng abang keklem pon dochet bon pusi ne hem lapu ingtung. Keklem nangji pulote achu kedamtang ahut ta itum akhiri along ta itum PGR VGR along ta kisi ke bia aso atum aphan itum hadak PGR VGR along kedo aron ri pen kedo atum ke itum eviction nangji pulo ke ante. Lasi 20 tarik arni ta, tarik 20 arni ta rat atum kacheto amuluk chipilo ke. Sitame alangtum penap penap amatsi PGR VGR along kedo, alongle atum kedo an aphan ke eviction lapu pu kipu. Non kejor abang ke lamklot kepi kopi pulo. Dak ke election apor amatsi dak ke tha longle lapen itum klem longle lapen angsong pen sitame laso angdeng abang ke non election apor along abang ke klem un-e. Election te si klempo pu. Election te ta klemklelo. Athe alam abang ke Karbi Anglong along ke non dak ke Bongali Bihari si plengthiplo tiho rat atum. Bongali Bihari si plengthiplo la Bihari atum dak Kheroni along kedo ke 10,000 ta plus abur. Ta latum amatsi itum toiji pulote kosonlo pu angdeng abang dokoklo. Itum ke akha abang ke ining kachethe abang ke itum ke Bongali pen Bihari aphansi itum ke chokha ke. Alangli vanve pu le pudam alam kali, alangli le kevan pu le pudam alam kali. Alang abang ke thopra laso vote pen abang ke terek relo. Mane kehai le kehai. Karbi an si punchot. Karbi an masi punchot. Ehem ta vangji. Monit nangtoiji, a-leader ta nangtoiji. Nangkeklem chokche pu. Ta keklem chok pi apot. Ante achu ason ke ta la, muna achuhan ason ke ta pilo puke. Lake bangphutin along ta lahai record do-etlo. Bangphutin along ta dak social media along si keklanglo ke, pulo ke. Alangphan si kipu thu, te alang abang klem ahe. Alang abang pu thu lake kaprek kaprek abang ta pina case do jat do ta hong pu. Kali. Alangphan lake pu-an ta amethang along arong pen ke abur si kangrailo. Jo. Lasi lahai atum keklem kedam pon sai angdeng meme. Lapen lahai atum keklem kedam pon itum longri longpat nangkapathe-angji atum kali. Kemesen abangphu bangphi aphansi itum toidun nangpo. Non itum APHLC asong pen abangke inut kethekser IAS inut retire tang J I Kathar sir ason ke klem thek. Anthe lake lo aron chini peme, thek peme. Alangtum ason ra aphrang ha habe along kedo khaiphu aphu ma kesak atum kali. J I Kathar inut inut ke, lake abangke ketok kelang kethekser abangphu. Alangtum ke habe haram kedo pensi non kupul labem pen ne pu a political along kevangsi dak rajnitik along nangkeldunsi keklem kedam chot ke. Chepangtang oi chot. Ta Karbi Anglong aphansi chepangtang oi chot. Ta Karbi Anglong aphan cherai thekthe. Ak chepangtanglo pusi neli hemang pu tu. Kemesen aphan ke non itum inglong arat tribe atum akerai nangji, tribe atum reng nanglang, rengdok rengning dolong nanglang pute la APHLC asong masi vo jok nangpo. Lasi Karbi Anglong arat aphan sitame lake that pachinilo, lake Karbi Anglong arat aphan keraiji aparty lo. Lasi kecheng mate pudaklo. Itum ke kecheng ke biaso avut ke nangne. Bongali Bihari avut ke nangne ta kipulo. Ate kopi apot itum nangne pu kipu ke. Laso abangke itum ke mo ephrang kevangji isu isu adin sitame itum klem longthip nangji, itum ning kehang ateng klem long nangji. Kecheng ke biaso itum iphu iphu ephang nangpardok longjamji, nangparkar longjamji pusi itum lahai keso angdeng matha nangkoklo. Lasi kemesen asai angdeng lo ke lake. Non ta la lam tha along tin along sitame Bongali lapen Bihari atum. Alangtumsi nangchepaklongthip asonsi thekponlong Karbi Anglong arat. Lasi kemesen asai angdeng itum joknon nang, non itum APHLC itum inglong arat kachinghon, inglong arat itum rengsap nangji, itum dothip nangji, klem peme nangpo itum Karbi Anglong arat atum anta la ning isivet pen inglong aso ingtang nangji ma ingtang nangne ma. Lapen kecheng ke biaso aphan itum ho-or pi nangji ma pi nangne ma. Lale nangtum rat atum munthik non. Jongsi itum kecheng ke biaso aphan si itum inghon bomlang, non BJP aphan itum pahai bomlang pulote lake itum kachepavir angthek lo. Rat atum. Lake itum kachepavir angthek lo. Bangsi ichodetpo, bangsi itum aphan idongroppo, bangsi bang keklem kedam, bangsi apower, bangsi ongmunakpo. Itum ke bang atolo lo, bang akeng paksi dun nangkokpo. Is Karbi Anglong arat kedo-an itum tribe itum kedo-an itum tribal itum kedo-an itum ikhai isivet lo, itum jati isivet lo, itum tribe itum inglong aso atum keklem kedam nangji ma itum akemesen labangso asai angdeng itum klem pon nangkokpo. Lahelo kapini Karbi Anglong arat aphan kethan kangtung pon. Emethang alongri longpat nangsi chinghon he pulote kecheng ke biaso aphan vote pidun ena. Karbi Anglong pu jongsi itum chipun nangnelo pulote Bihari Bongali aphan vote pidun ena. Lasonsi itum ning asam pulote. Lasi itum kacherai kom nangpo, itum kachethan pon ta lapu-an lo, isi a-message itum long ponpo. Bangphutin sitame lake ardi che-en ponpo pusi ning theponlo Karbi Anglong arat sitame. Kardom. Neli dak, neli men Longki Teron, neli dak Bithung homosti pen. Non kevangji an ke jat punon itum inglong akhai sasi reng nangji. Itum APHLC asong aphansi itum pahai nangpo. Lapen pahaipo pusi Karbi Anglong arat aphan tame ning theponlo. Choro lo. Latum neli video nangkelangdun pen, neli labangso video akabonda pon pen nangkelang pun, nangkelang arat abangphu bangphi atum an aphan sitame neli ahin pen kurvangthu lapen labangso lasonthot khei longri aphan kachinghon aphan a-video abang itum neli ahin kevan ponverji lapen nanglitum nangkelangdunverji. Lapen neli video sitame kecheng kejut nangkelangdun thek apot nanglitum aphan tame Karbi Anglong arat aphan tame achoro pajir akardom.